Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Me 2024, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. 2019 or máze Mog bagir torfóttu neelailde statement or máze leikkíl Rohingya. Arkanor Búdirong cóoror hálot Folostinor Gázar díkkan óiye hoiyé Rohingyar activist e. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Gozibilor manúic hodún dóri nigiyói, ettún kessú diyé wafes eri. Mog bagir er zimadaror elan, koum dórmo forók nogoríbou hoi. Hóboror tofsil. Mog bagi er torfóttun 2019 or Januarir 2 taríkor hálotor máze lekíyore statement neelailde thaimor máze Mog bagir torfóttun hoibólla saiyé dé ki hoilé Arkanor zobinor uore asé dé Rohingya musolman ókkol thaiyón dá koum dó en hoi baade añára yó beggún mili zuli táki tó sai. Rohingya musolman íba thaiyón sá ísab dó, Mog ó thaiyón sá ísab loiyóre Arkanor zobinor uore añára tákiyum. Hár thaimor máze añára koum dunúa, zat dunúa, cántir tóror loi tákiyum en hoiyóre 2019 or máze ULA torfóttun statement neelailde éçe hoiyé dé yó asé. 2 lombor máze hoóilde ki hoilé Rohingya musolman ókkolor farat asé dé endilla Rohingya ókkolore yó añára bála torika loi modot gorí zaiyum dé enanot dó. Endilla 2019 or máze yó 30 lakor uore thiañ ókkolore yó modot gorí giyíl dé yó Mog bagir torfóttun statement or máze leikké dé yó asé. Ehónor thaimor máze 2023 lóti 2024 or bútore Rohingyare ítara thaiyón sá hoi baade Bangili dake dé enanolla buliyóre becá beci perecani lager buliyóre yó Rohingyar horkoti guiye hoiyé dé yó asé. Ítara Rohingya yó daki fare, ar motta Bangili yó daki fare niki hoiyóre yó kemor Rohingya guiye perecanir sáte statement ennan cóo ARC máze diyé dé yó asé. Yián óiye dé ULA and camp report. Arkanor Búdirong cóoror hálot ehónor thaimor máze Folostinor Gázar máze soledde mamala loiyóre ek dhilla ógiyoi en hoiyóre Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun elan goríyore zana diyó asé. Rohingya musolman ókkol din bodin Arkanor zobinor uore cóhid gorí feladde enanot dó Folostinor Gázar máze yó Israilor torfóttun din bodin cóhid gorí feladde enanore furan parliamentor zimadar MP U Shwe Maung óite Ro Nyinswe Hlaing or torfóttun ó leikké dé yó asé. Endilla Rohingyar activist ókkolottun aró lekíyore aiccé dé ki hoilé Rohingya musolman ókkolor uore Mog bagiye engorí zulum gorí aiyér dé ennan 2 lombor genocide dé enanor babote yó añára elan gorí dir buliyóre yó hoiyé. Aró hoiyé dé ki hoilé Amerikar zobinor uore yó becá beci Chicago hoóde enanor máze Rohingyar activist leader, Rohingyar zimadar ókkole banner loi loiyóre Arkanor máze genocide bondó goró hoi hoiyóre sendabiya ókkol US or máze goijjé dé enano hoiyé dé yó asé. Chicago máze cántir torof loi Rohingya ókkole endilla sendabiya ókkol goijjé dé éçe Mog bagir banner ó dó Daw Aung San Suu Kyi dó Min Aung Hlaing or banner ó cántir torof loi Rohingya dóriyóre endilla sendabiya ókkol goijjé dé yó asé. Arkanor zobinor uore zoldittú zoldi larái bondó goró, Rohingya musolman ókkolore genocide gorér, endinore duniyaiye basó, UN óite ICC, ICJ, endilla dhoóñr dhoóñr zimadar dec ókkole basó en hoiyóre Chicago máze sendabiya goijjé dé éçe hoiyé dé yó asé. Yián óiye dé Rohingya activist report. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Rekecong hoóde ennan Rohingyar bácar máze hoóde Gozobil hoóde ennanottún Rohingya 10 zonoré Me mácor 14 tarík biínna 8 bazedde thaimor máze AA torfóttun endilla dóri lizaiyóre Gapuiya farar Nemere fañsor mazé Mog bagiye dóri ligiyé goi de yó asé. E Rohingya éinunoré dóijje de éçe Rohingyar hátiyari dhái ARSA ókkolóre bad der buli hoiyóre nahókkot endilla Rohingya 10 zon éinunoré dóri lizaiyóre ehónor thaimor mazé 16 tarík Me 2024-or hálotor mazé éntu Rohingya háñt zonoré wafes eri dileyó aró tin zonoré hon zaga laikké, hoçé laikké, kiyólla buliyóre ítararé eri nodedde enán hoói nofarér buliyóre yó hoiyé. E tin zon Rohingya éçe bútore Muhammad Aiyas hóde ibáre becá-becí nahókkot maradára gorí aiyé de enán ódde íba honó zagar mazé bazá nái baade endilla Rohingyar hátiyari dhái loiyóre bazá asé buli hoiyóre, military council loiyóre ham goré buli hoiyóre íbaré becá-becí ocánti diya aiyér buliyóre yó hoiyé. Endilla Arkanor Modou cóoror mazé ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun bol cóktir sáte Rohingya musolman ókkolóre nahókkot dóri lizaiyóre becá-becí zulúm gorí aiyér buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de Gozebil report. Arkanot Mog bagir torfóttun Mog bagir zimmadar Thuimen Naing hóde íte ehónor thaimor mazé Me macór 18 taríkor cónibaror thaimor mazé tar Facebook page óite Twitter ottún lekíyore aiccé dé ki hoilé Arkanor zobinor uore asé dé hár koum hár dómor manúic ek dhilla gorí tákito sai, añára taráre kissú nogoijjúm, añára ítararé sóolei zaiyum, én hoiyóre Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Thuimen Naing óite Kaindugar torfóttun hoiyé de yó asé. Endilla Rohingya koum ókkol becá-becí táke dé éçe Arkanor uttore Budirong cóorot asé dé endilla military gáñthi ókkol becá-becí riyó Mog bagittún kobza gorí faijjé hoiyóre ei Mog bagiye elan gorí baade endilla Budirongor mazé becá-becí Rohingyar górbari yó furat diyé dé enánor babote yó hoiyóre aiccé de yó asé. Endilla Rohingya musolman ókkolóre añára hefazot gorí zaga di zair én hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoiyé dé enánot añára koum dórmo ókkol forók nogorí bála torika loi ham gorí zai én hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Arkanor zobinor uore baki asé dé Rohingya musolman ókkolor uore becá-becí zulúm ókkol gorí aiyér dé enánot Arkanor torfóttun Rohingya ókkolóre kissú nogorér én hoiyóre añára sóoli zair én hoiyóre Mog bagir torfóttun statement ókkol só becá-becí lekáleki goríyore aiyér de yó asé. Yián óiye dé Mog bagir report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.